Ɖe nanewo yi ke dzɔdzɔm ɖe ʋenyigba dzi wodzɔ va yi. Nye kpli wò minyi o. Tɔgbe aɖewo le nu ƒom tso ɖewo ŋuti. Nyateƒee ma? Le wòle be wòanɔ? Ame ka ƒe vodada wònye? Nyateƒe wònye be nya mawo le le teƒea? Le nyawo nyateƒe nua, ele teƒe. Nye numekuku yiwo mewɔ kple tɔtɔ ƒete ele teƒe. Ke biabiae nye be ɖɔɖɔɖo kawo le nu mawo ŋuti? Eya kple nu mawoe nye nu yi ke ŋuti míegbɔ nu ƒo ge ɖo. Be medi mabia question aɖe eh, Ɖɔkta Jakofi hafi mayi ɖe nye biabia dzi kpuie ko, wòaɖo ŋuti nam kpuie ko. Ɖɔkta, medo wòe zɔ na va Pan Africa TV. Nye topic egbea alo nu yi ŋuti menu ƒo ge tsoe etɔ̃ wònye. Nye de du eh, eʋe du aɖewoe ke wotsɔ ɖu dzigbeza na ame aɖe eh, kple amenɔ. Amenɔ. Me ŋuti ɖo ge ya o, but medi makpɔ nane hafi míayi agbɔ. Ne wobe amegbe, amegbetɔ, amenɔ alo amegbenua, nu ka tɔgbi wònye? Amenɔ, placenta. Megbenu, eŋkɔwoe ma. Enye ye dzɔ kple ame. Ye kpɔ amea dzi ʋu kekeake wòtsi. Yeƒe nunono kple eƒe agbetsitsi kple eƒe ŋusẽ katã ye kpɔna dzi ʋu hafi wodzi. Ne wodzi vɔ ɖevia vɔ, ame nema fika nɔ ge wòalea, ye ana ge ɖevia nanyo alo manyo. Ke fia be enyonyo kple manyomanyoa eku ɖe amenɔ ɖiɖi ŋu alo aleke? Etsɔ ale wotsɔ asi amenɔ ŋutie. Ye nana ye ame ame amea ƒe dedinɔnɔ. Hafi wò dedinɔ ge elabe ame aɖewoa womeɖina ame nɔ o. Ame aɖewo hã ne woyi ɖiƒea enya aɖewo gblɔna emetsonu. Ame aɖewo hã ne woɖia fi woɖi ɖo ƒe nɔnɔmea gbɔgbɔe na amea kɔ hafi kɔ ɖia ena amegbetɔ ma ne wòdzɔ ɖe anyigba hɛ dzia, eƒe fukpekpe kple eƒe dzidzɔkpɔkpɔ ŋuɖoɖo question le afi ma wòke wòdze be míaʋu me nyuie agblɔ. Míemeʋu ge, míeyi mía va. Vɔ gbãgbɔ amedi madze nye wɔna gɔme kpla kple Volta Triangle. Nèse enu ma kpɔ be Volta Triangle si kpɔa? Volta Triangle ya li gbaɖegbe ke ye tso mía tɔgbuiwo ŋɔli ke Volta Triangle ma eli nyateƒee. Ke ènya be Volta Triangle ma gblɔm mele du aɖewo le ʋenyigba dzi woawoe wotsɔ heɖu dzigbezã na ame aɖea? Ènyaa? Eye mee nye ʋegbe nya va zu nya ɖewo ɖe megblɔ ge nyuie fia oa? Emi gblɔ ge. Emi gblɔ ge. Wɔna ya dzia nyateƒe game ye nye wɔna. Gblɔ be Volta Triangle nu yi ke le ŋuti kpɔe ko nye be agblɔ be edu aɖewo le eʋenyigba dzi, Peki le eme, Aŋlɔduwo katã wole eme, Someduwo katã wole eme, avenɔduwo katã wole eme, tɔŋuduwo katã wole eme, du abe Dzodze, Ƒenyi kple tomewo katã wole eme. Ye du aɖewo yi ke womegali gbea o hã wonɔ eme le gaƒoƒo ma me. Lotime, egbea wo teƒe aɖewo be Lome ele eme. Ye edu abe Sogakɔƒe menɔ eme o elabe ɣeyiɣi yi ke nu ma dzɔa Sogakɔƒe du meva o. Edu abe Adã, Sege wonɔ eme. Woyɔ du abe Lɔlɔ̃ve megali egbea o. Woyɔ du aɖe abe Kome. Kome ale blema du yi woyɔ be Kome le ʋenyigba dzia eye yɔ mɔ le egbea be Kpɔŋ. Lɔlɔ̃ve yi ke gblɔm wolea ye nye du yi ke me míetɔ egewo va nɔ susɔetɔ hafi tso tɔ woɖo teƒe yi ke woɖo hafi do li gblɔ be Ɔgbedze ke. Edu ma ele tɔgɔme kple Akuse dome. Edu ma wobe Lɔlɔ̃ve. Edu mawoa womegali egbea o. Edu mawo nye du yi ke wotsɔ ame aɖe tsɔ heɖu dzigbezã ne Queen Victoria. Now, bebie nye be aleke wòtsɔ hedzɔ o. Mía tɔgbuiwo, ekpɔ be mía dzɔdzɔmenya geɖewo lia, ɖɔkta, enya abe eglitoto kple tɔtɔ me o. Ta ewɔe be dzɔdzɔmenyawo yometitia esesĩe. Ekpɔ be ne nya aɖewo bia mi da wa le program yi dzi, egblɔ na wò kpɔe ko be numɔa enyatoto alo glitoto alo ame kpawo susu tso nyawo ŋuti. Ta nenye be bia tracy numɔwo tɔgbi, ele be nànɔ very careful. Adi document yiwo ke le nu mawo ŋuti. Ta mi crack ʋu keke va ɖo Britain ɖa, document ye gblɔm mi le fia va le Britain fifi lae, enye kple mi nu ƒom. Menye agbalẽ wònye woŋlɔ ŋkɔ le dzi hafi tsɔ wɔ map o, map wònye wota wòhe ɖi triangle ko. Ekpɔ be hafi Germans wo ava take over alo woava xɔ míava nɔ wo kpɔkplɔ ta, Portuguese kple to mawo va. Portuguese ke wova va kpɔ amutɔsisia, enye tsi yi ke sisim. Ta le Portugal gbe mea, etsi yi ke sisi ma, woyɔe be Volta. Ta woawo na ŋkɔ tɔsisie be Volta hafi Germans wo va. Ta already a Volta li ke ye va kpɔ nu ma, ete map kɔ nya ɖi abe triangle kɔa, na ŋkɔe be Volta Triangle. Now, King George the first, the second, the third va ɖe asi na eye dzi mi le egbea. Wo vavam, ne wova woƒe dzidzimeviwoa, woyɔ be Prince. Prince wo va va Prince Johnson, Wilhelm, Frederick, kple tɔtɔ William kple tɔtɔwo va yi. Prince ɖeka yi ke woyɔ be Frederick ye wòva nu ye wòva wɔ nye be mama yi ke woyɔ be Queen Victoria yi ke ƒe dzidzimeviwo yɔm wole gbea be Queen Elizabeth. Enɔ wo dzigbezã ɖum. Enye ame aɖe yi ke tsi ye wònɔ wo dzigbezã ɖum. Ke gaƒoƒo ma me ye Germans wovaa edu yi ke le veve na wo le ʋenyigba dzia ye nye Peki kple Keta. Edu ve yawo ye wotsɔ paa nye du yi ke le woƒe dzi me. Womelɔ̃ lé du ve ma ŋuti o. Ta eŋlɔ du yiwo katã ye wòtsɔ du ve mawo kpe ɖe eŋuti. Ale be elãgbalẽ, menye agbalẽ ye o loo, elãgbalẽ ye wòtsɔ ye wòta map heŋlɔ du yiwo katã ƒe ŋkɔ ɖe eme ye wònyee alea ye wòpase abe ale yi ke aɖu dzigbezã na amea ye wòwɔe ye wòŋlɔ Volta Triangle le agbalẽ ma dzi wòtsɔ heɖu dzigbezã ne mama. Yi ke fia be edu yiwo katã yɔm mele fia, emenɔlawo kple eduɔ kple woƒe kesinɔnua wozu slave, ekluvi, ne ame mawo. Fifi laa enye kple mí nu ƒoma, enu yi ke ŋuŋu yi ke gbɔ fie nye be the year 2025, efia be ƒe atɔ̃ yi ke le ŋgɔ gbɔgbɔ ne mía, ele be woava ɖu Queen Victoria wo memewo le du mawo katã me. Ega le ŋuti wogbɔ xexe ge ya. Vɔ bebie nye be ɖe egbɔ ava ɖe via. Medze gɔme le gblɔm gbã menye be amewo mesese go. Ye ta yi wòdze gɔmea nu ye mewɔ nye be mewɔ numekuku akpɔ ɖa be ɖe ame yiwo wo sign contract kple Germany wo be Germany wòava nɔ mía kpɔkplɔ te ɖe ame kawo wɔ nu ma o. Ye document aɖe ɖe wòfia be tu mi alo ŋusẽ le ame mawo si be woate ŋu atsɔ dua ƒe akpa aɖe atsɔ ɖu nu ma hã. Mege ɖe eme, ge ɖe eme, ge ɖe emea, ɖɔkta ne yi ɖe emea, akpɔ be ye Germans wova, wova, wova zɔ kpli mía tɔgbuiwo eƒe gbogbowo hafi va sign that friendship agreement kpli wo. Azɔ ke wova edu yi me woyi gbãtɔ ye nye du aɖe yi ke womele be Badzida. Ele Togo me gbegbegbe. Enu yi wowɔ nye be kpɔ be ɣemaɣia lɔri mɔ kpli tɔyewo meli o ta aƒu dzi zɔm wonɔ. Ta ne woɖo aƒu dzia, wodie tɔsisi yi ke de nu aƒuwo me, ale be woate ŋu azɔ edzi age ɖe kɔƒekɔƒe yi dim wole me. Ta ne yi ɖe Togo akpɔ be tɔsisi aɖe ma wobe zu. Aha. Edu aɖe le teƒe ma wobe Badzida. Edu ma ye me ye nye kɔƒe gbãtɔ yi wova. Ale be wodo go nyɔnuwo le tɔ nu, wonɔ nyɔnuwo biam be efie ɖea, ye nyɔnuwo gblɔ be efiewo le Tɔgo. Ke wose nya ma wobu be dua ŋkɔ nye Tɔgo, ye nye Togo ye mi va kpɔ. Now, efie yi ke nɔ teƒe ma ye ŋuti woke le agba ye document yiwo katã wɔ gba ne yi ɖe Britain enuwo lia efie ma woyɔe be Mrampa yi ke tso Badzida. Mrampa etɔ̃lie ye wɔ ta ne va yi kpɔ document ma ƒe kake aɖewo li gbegbegbegbe naneke mefie be wowɔ nu ma o vɔa wotsɔ mi tsɔ ɖu dzigbeza ne Queen Victoria. Vɔa fifi la efie nu ye dzɔdzɔ nye be still mi nye kluvi na wo. Enu ma ye wɔe be yewo gbɔ ava da akɔ be plebiscite yewo wɔ va yi be sikaƒota kple Togo woada akɔ akpɔ be mía kpe ɖe wo ŋuti kpitɔtɔ wo mena ame ame mawo da akɔ o. Elabe míwo ame mawo atɔŋuwo kple aŋlɔ kpitɔ mawo míwo mi zu ekluvi na ame mawo xo ta megahiã be woabia mi be ele be míada akɔ o. Enu ma na be aŋlɔ meda akɔ o ɖe nu mawo me o. Ta enu ma ƒe veve sem ame abe papavi hogbedetɔwo kple etɔwo le. Vɔ woawo hã womete le eme ɖem ne eʋedukɔ blibo woase eme be enui tututu nye nue dzɔdzɔm o. Ta ame aɖewo hã me mesem o. Ekpɔ ɖa ɖe, elabe aŋlɔ metsitsi aɖewoa, wole gbɔgblɔm kpɔe ko be woƒe woƒe nya nye be yewo lɔlɔ̃nu faa ye yewo tsɔ hewɔ ɖeka kple Ghana. Ame aɖewo ƒe wobe nya ye gblɔm wole ma. But it's not true. Wotsɔ mí ɖu dzigbeza na ame aɖe. Enu ma na be womena mɔ mí mída akɔ o. Enu mae nye vevesese. Ke akpɔ be ne míeyi ɖe míaƒe dzɔdzɔmenyawo me ye ge ɖe eme tsitotsitoa, akpɔ be ame aɖewo dze afɔ ye ɖeɖe gɔme gbã. Ame mawo nye Antɔ, Ametɔwo Gbla kple Ayeke. Emɔ ye dzi Kwame Nkrumah to heɖe fu na amewo ʋu hafi wokua, ewɔe be ame sia ame nɔ vɔvɔ̃m. Akpɔ be megbea, ame etɔ̃ aɖewo gava tso yi ke nye Ɖenyo, Agbada kple Kplɔm yi ke nye wo amewo yɔyɔ be Saluma. Ame etɔ̃ yiwoa, woawoe ganye ame aɖewo yi ke va tso ɖe nu ma ŋuti. Denyo ma gblɔm mele tso Dzodze. Ɖɔkta hafi Denyo ma nue Kwame Nkrumah tu kpli, eh, Ashiampɔ tu kplia, menɔ bɔbɔe o. Esi Togo va yi ku ɖo. Agbada ma gblɔm mele, metre si teƒe yi ke Aƒetɔ Eva Ladas negba, nyemekpɔ wo kuku o. Ame mawo dometɔ ɖekae nye Kplɔm Saluma. Eli, ye nufiala ko nyɔ le sege ko va yi li le suku me, 1972. Wokɔe to nu bubu me ʋuu meɖe ʋu vɔ nya ele agbe gbegbegbe. Ame ma gblɔm mele be ele be mía mía celebrate ame ma hafi wòaku. Ame yiwo megbe vɔa hafi papavi hogbedetɔ kple tɔwo wova ho. Ta akpɔ be enue tututu nye nue dzɔdzɔm nye ya. Wotsɔ aŋlɔduwo, tɔŋuduwo kple someduwo, avenɔduwo katã tsɔ ɖu dzigbezã. Eɖe fu ŋutɔ. Ne Queen Victoria. Ta nye mekpɔ ame aɖewo ʋeʋlẽ kpitoto le story alo gblɔm kpitoto wa is not true. Document is clear. Edu yiwo le document dzi be ne yi le eh, document ma, document wo kake aɖe li. Ne yi ɖe ma, edu yiwo le eme nye aŋlɔduwo katã wole eme. Someduwo ne va tɔŋu dua, edu yiwo le eme nye du yi ke me nye metso ʋu mee le eme. Tefle, Meƒe, Batɔ, eh, Bakpa, eh, Ɖɔfɔ, edu mawo katã le eme. Ne yi ɖe tɔpa alo dziƒoa, Peki ko nye du yi wotsɔ le teƒe ma. Yi wogbɔ va yi wova tsɔ ko me yi ke gba woyɔyɔ be kpɔŋ kple lɔlɔ̃ve. Edu mawo va tsɔ hekpee ma. Enue tututu nye enue dzɔdzɔ nye, ɖɔkta. Ke fifi nya kae le asiwò fia? Ao, medzidze go. Edzidze ga? Medzidze go. Medzidze go. Elabe yevuwo hafi yevu nava ameyibɔnyigba dzi ava wɔ nana, akpɔ be problem ale nane dim wole. Nane dim wole bia. Hafi yevu ava me ame aɖe ƒe wokpe da ɖe wò du ma, nane dim yevu le. Yevuwo nane ko wodzina ɖi. Very good. Enu mae nye nya ema. Volta triangle, nu ka nye Volta triangle ye gblɔ mi le. Wotsɔ eʋedu aɖewo tsɔ ɖu dzigbezã. Ye ne kpɔ ne lé ŋku ɖe du mɔ ŋutia, menye triangle wònye o. Gake ɖeko eƒe tata ma se eɖi triangle. Enue se enue enue me kpɔm nye mele nye be business man ale yi ke nye ʋe vidzidzia ye le enu ma wɔm le Britain kpi Germany egbegbegbe. Ale be ne ga va o ye agbɔ. Yes. Ega ye vava ge kura mi nye mi se be 1.5 ye yi ge ne du ɖe sia ɖe. Vɔa percentage le dzi ne yea du ɖe sia ɖe ƒe percentage le dzi. Vɔ me dzidze go. Mi le agbagba dze be mia do ka kple aƒetɔ ma. Aha elabe. Nu nyui wɔm wo lea? Mese be tɔgbui aɖe le ʋenyigba dzi, ewɔ eɖokui be yenya dzɔdzɔmenyawo. Tɔgbui ma ye nye ame yi ke ɖe tutu, vɔa medzidze go. Eye me be ɖe ke nu nyuie wɔm ya ame yibɔ vidzidzia le ɖe ehavi alo eƒe dzi enyigba Mese ni message nɛ, mese ni message nɛ. Ye ta kpɔ be program yi wɔ mi le gbea, mi connect na Pan Africa Facebook, connect na Edem Akɔsu Facebook. Ale megbe ne be ne worship program. Mi mi connect, mi send message be ne kpɔ program. Ta medzidze go o. Elabe program yi wɔm míele wobe nyateƒe game ye su. Anyway, metɔ eɖem Kwame Akɔsu, egbea mele teƒe ya kple Doctor Adja Kofi. Eme nekɔ na nyuie be Shekinah Herbal Center nye dɔwɔƒe yi ke le ʋenyigba dzi yi ke le amagbe zãm tsɔ hele amewo damee. Woawoe nye dɔwɔƒe yi ke kpɔ gbetɔ ŋutigbalẽmedɔwo kple gbɔgbɔmedɔwo siaa. Ɖɔkta le gbɔnye gbea, míenu ƒo ge tso megbenu alo amegbetɔ. Ne wodzi amegbetɔa, nu ye míeyɔ be amenɔ. Eme nekɔ na be enu ma ele amea ŋuti hafi wodzi amea. Ɖɔkta gbɔgblɔ fi be enu mae nye nu yi ke doa ŋusẽ amea le dzilawo dɔme kakakaka va ɖe asi ne time yi ke woadzi. Ne wodzia, teƒe ka nu ma nɔ, teƒe kae wòle be wòanɔ, nɔnɔme ka tɔgbi wòle be woaɖo ne nu ma hena amegbetɔ ƒe ŋgɔgbeyiyi. Ƒo ka ne Shekinah Herbal Center to 0244 941428, 0244 941428. Be agbagba yi ke dzem Papavi Hogbedetɔ kple wo tɔwo lea, ele be míakpɔe ade dzesi vevesese yi ke le Papavi kple tɔwo me. Enuyiwo nye nu yi ke mɔ yi ke dzi yevuwo to hekplɔ mía tɔgbuiwo toe. Enu ma ƒe veve ye nye nu yi ke le wo me wole veve, wole veve sem. Ame aɖewo kpe fu heku le eme hafi wova ɖo Papavi kple tɔwo dzi egbea. Enu yi ke nya medi tso wo gbɔ ko nye be ne woxɔ dzigbɔɖi, enu mawo ne wova ɖe eme ne ʋe dukɔ woase eme. Susu yi ta wole afɔ ma ɖem la, mɔ yi dzi wokplɔ mía tɔgbuiwo toe menye mɔ nyuietɔ nu o. Elabe xɔlɔ̃wɔwɔ ƒe agbalẽ yi ke Germanswo va sign kpli mía tɔgbuiwoa, naneke mekpe ɖe eŋuti abe ale yi ke wova tsɔ mí heɖu dzigbezã ma nu ma aɖeke mekpe ɖe eŋuti o. Vɔ gbã wobla mí le nu mawo me. Woawoea, enye agbalẽ aɖe tɔxɛ aɖe ke nye document li egbea le dɔwɔlawo gbɔ. Ne wokplɔ wo kɔ yi ɖe kɔtia, naneke meli wɔwɔ gɔ. Ese ŋlɔla ɖi. Ta memɔ na ge míetɔ ma Western Togoland tɔ ale be woava ɖe nu ma me nyuie. Especially papa vi hogbedetɔ nenye be mekpɔ vovo eye meyi ɖe gbɔa memɔ nagi vevesese ye le wo me hafi teƒe yi wòtsi ɖo wògbe kokoko be ele be ʋe dukɔ ne wòanɔ wo ɖokui se wòaɖe eme ale be ʋevi woase woase wo ɖokui gɔme. Wɔna nye dumenyo mesu afɔ o enukpɔ menye Pan Africa TV ye medo ŋgɔ gblɔe be Shekinah Herbal Center Boafo Herbal Center woawoe le fe xem ɖe wɔna ye ta. E, megblɔ be mobile money miate ŋu ana mi kpekpeɖeŋu ɖe sia ɖe. Samuel Azuma yi ke tso Weja, Weja wòle vɔa ƒe nyi vidzidzi wònye ena mi 20 cedis. Efo Sami, meda akpe kakaka. Medi madze nye biabiawo gɔ, nye biabiawo gɔme ɖeɖe kpata. E, do dzi ebe yetsɔ abɔlɔve vɔa yele ade ŋta. Efo eɖem, e, mama nye ƒu. Asikpolɔe na wò be nèdze agbagba ƒo nu tso abɔlɔvewo ŋuti. Vɔ medie mabia be nenye be wogblɔ be bɔlɔwo nɔvi ekpe, leke woɖoa ŋui? Woɖoa ŋu be ne edzi mele asiwòa, nàde geɖewo dzi. Ema woƒe nui wònye. Eya be milé wo tso Geoffrey etso Odumase. Ema bia be vovototo kae le aɖakru kple gbekɔ dome. Ŋkɔ ŋutɔŋutɔtɔe nye gbekɔ. Edu ma me wole be aɖakrua le nyenye gbɔ nya eglitoto ko nyɔ va zu ŋkɔ ma. Ŋkɔwo ƒe ŋkɔ ŋutɔŋutɔtɔe nye gbekɔ. Gbekɔ ye nye aɖakru ŋkɔ. Ŋkɔ aleke mele so. Ne bie be aɖakru fifi la enyae gblɔ ga le aɖakrutɔ le ana wonye be yewo tɔgbuiwo gbɔa enyi vɔ le lã si tso woƒe ŋɔtsi hegbɔ enyia ɖeka va bu. Yewo sɔ ɖeka yewo va wu ye yewo kɔ kukua le yewo kru desie henu yewo krui henu. Enu va zu aɖakru enu mɔ gli toto nye. Anyway tɔgbuiwo enu le do vɔ wɔna ewɔ me la nyateƒe gamɔ wònye maɖakru vidzidzi eme nyo vɔ menya be miwo tɔ miwo ŋkɔ ŋutɔtɔtɔe nye gbekɔ. Aɖakura glitoto wònye. Ruben Atitso, ɖɔkta. Eyi de ɖɔkta, eyi de be míagblɔ nyateƒe la. Awo nyateƒe dzo ka be dia ŋu. Aha, sɔ. Aha kpe. Ruben Atitso, eva bia be ɖe, ebe ɖɔkta, amenɔ ɖiɖi amenɔ ɖiɖi eyi mede na amenɔ ɖiɖi vɔ medi be na ɖo ŋuti ebe amenɔ ɖiɖia nenye be womeɖi amenɔ nyuie o nu kawo dzɔ ye ale wòle be woaɖi amenɔwo. Amenɔa edze be woaɖi ɖe teƒe yi ke amegbetɔ mazo dzi o. Ye ame aɖewo nya míedze míaƒo ɖe ŋu kɔsiɖa ewo. Ye ame aɖewo woɖini dɔ netsi, bladzotsi alo atse ɖe edzi. Ne womeɖi nyuie o ye elã aɖe va yi ɖuia, ɖevi ma aku ku kpata. Ne womeɖui nyuie xevi vɛ tɔ dɔ amenɔ ma le tomea, le ekakam alo koklo tɔ dɔea, ɖevia ke ne eƒe amenɔa wònyea, ɖevia nɔviae ye kpɔ ta. Ɖevia ŋuti va ka abi keŋ. Ne woyi ɖiƒe, mɔ yi dzi wotoe ɖi le numoto mɔ ma dzi ɔ, ame ma srɔ̃ maɖemaɖe, evi madzimadzi, eŋu madzedziname ye wo dometɔ ɖewo kura trɔ na legedetɔwo. Eyi mekpɔe oa, wòayi gblɔ ƒe etsɔ amenɔ gbɔ tsoe tsoe gbe. Eyi mekpɔ o be yekpɔe. Ke fia be amenɔa no yi ɖi ga tɔtrɔ ale tɔgbe li wole be woatrɔe hafi woaɖi. Eɖiɖi hã wotrɔ nɛ hafi aɖi. Ale be ne woyi ɖi ga alo woɖi ga ema, eya ta tsã blema mea, womedzia vi le kɔdzi o, aƒeme wodzinɛ le. Ale be amenɔ wowɔnɛ tɔxɛ, ɖinɛ tɔxɛ. Ame aɖewo ne womeɖi nyuie o, Ame aɖewo vɛ ho ni kɔ vɛ sa dzoe, ke aƒomea me dome gblẽ. Megbɔ mía ame nɔ gbɔ va ge. Ame aɖewo ho ni wofi ni. Ame aɖe ta xɔ amenɔƒe be na ɖiɖi ge ko, eŋlɔ be yeayi ŋgodo yeava. Ko ame aɖe ya ɖiam, exɔ amenɔ ma yi dzo saƒee, ke ƒomea katã dome gblẽ. Ɖekakpui aɖe egblɔe nu kpɔ, ebe yeyi adzegaxɔƒe, ye wogblɔ nɛ be yenekɔ amenɔ. Ta yi ɖe kɔdzi. Hã ye ebe ŋkeke me yi ƒete wome vi dzim o. Ta nɔ teƒe ma wòva de asi ne time wòkpɔ vie dzi. Ɖe wòva wɔe o, ɖe meva wɔe o. Medze be edze be ne srɔ̃wò yi kɔdzi ye wòdzi via, bia nurse-awo be yedze ame nɔ ye ŋutɔ yeadzi. Wò dɔdeasi, wò right. Wò ame aɖewo wɔe. Ye ame aɖewo wɔe. You have the right. Woawoe lo ko wowɔnɛ ko aŋe, ako nane ɖe edzi ko atutui ko aƒu gbe ɖe gota ko. Effect a va ge ɖevia dzi. Ye ma sɔfo aɖe gblɔ gblɔ ge be ya ye break kple ŋu la kpae. O ma nya o dzro nye. Break ka ƒe Doctor megbe ma yi ɖe nye de ʋu mi. Mi mia va. Edu yi ke me. Enyawo li zã mi mia va. Edu yi ke me me tsɔ wo yɔ dua be ʋu mi. Ʋu mia enye du yi ke le me me ɖo me ɖɔe ɖo va dzoxo. Ye bebie nye be ale nye ʋu miwo ƒe dzɔdzɔme nyawo. Mía tɔgbuiwo katã wo va ɖi anyi tso ŋɔtse. Ame sia ame va kpɔ eteƒe le hafi ʋu mi du dzɔ. Ye aleke ʋumedua he dzɔ o? Ne va du ma mea, hatsotso vee le du ma me. Eblɔwo li yi ke wo tso Denkyira. Ye Mafiwo li hetso Mafi kekpo me yi ke nye hlɔ̃ aɖe yi ke woyɔ be Mafitɔfiɔwo. Enu yi dzɔ nye be aƒetɔ aɖe nɔ Mafiwo dome ye aƒetɔ ma woyɔe be Atali. Atali ma etso Mafi kekpo me. Etso tɔ to aɖiɖo me ye wòge ɖe teflekpo dzi le gaƒoƒo ma me. Woyɔ teƒea be tefle. Tefle du ma alo anyigba ma enye anyigba aɖe yi ke amedzrowo va dzi gadzoɔ elabe esedede aɖewo kple gaxɔxɔ le anyigba ŋuti kple nukuinukui alo nɔ anyi ta menye ame sia amee te nɔ tefle le gaƒoƒo ma me o. Avenɔwo va nɔ teƒe ma mete ŋu nɔewo dzo. Bakpawo va nɔ teƒe ma mete ŋu nɔewo dzo. Edu yi ke va nɔ teƒe ma hafi wo kple tefeawo li va de asi ne gbea enye edu yi ke me metso ebe ʋumee. Atali va ɖo teƒe ma ye wòlie kpo va le va tso kɔƒe le teƒe aɖe yi ke woyɔ me le ʋumidu megbe be Tɔkɔgã. Aƒetɔ ye gblɔ mi le be Atalia avɔlɔ̃lae wònye ye wònye adelã. Ta ye wòva nɔ teƒe ma, enɔ avɔ lɔm ʋuu. Ame yiwo nɔ gbɔ va va nɔ nu ma ƒlem ma, wona ŋkɔ teƒea be Atalikɔƒe. Enɔ teƒe ma abe ŋkeke ʋɛ aɖewo. Le nye be ƒe trɔa, eye wode atrɔ. Ke yi ke nɔvinɔviwo kpɔ be nuwo dzidzem na aƒetɔ ma, yewɔ nuka? Yewodze wo yome titi. Nɔvi yiwo ke dze yome le gɔmedzedzea, woawoe nye Keteni yi ke tso Bikɔhlɔ̃ me, Horutɔ tso Horutɔ hlɔ̃ me kple Dzade yi ke ƒe dzidzimeviwo mɔ legba be Akɔsu yi ke nye míawo. Ame yiwo nɔ teƒe ma ŋkeke gbogbo aɖewo hafi nɔviwo abe Yaɖugla kple Ŋutekple va dze wo yome. Ame yiwoe nye ame yiwo ke dze ʋumedu gɔme. Ne tɔgbuiwò aɖe yɔ ŋkɔ bubu ale kpe ɖe ŋkɔ ye ŋutia, tɔgbuiwò ma dzoɖeamitɔ wònye. Edugbala wònye. Ŋkɔ yiwo yɔ dze ʋumedu gɔme. Wonɔ teƒe ma ƒe gbogbowo hafi aʋa sesẽ aɖe dzɔ le Blunyigba dzi yi ke wona ŋkɔe be The Battle of Eyiase yi ke nye aʋa yi ke dzɔ ɖe Ashantiwo kple Denkyirawo dome. Ashantiwo nɔ ʋeʋlem be yewoatsa asi kple Yevuwo. Denkyirawo hã be ao yewoƒe anyigba me togo ala ta ele be woadzra nɔ ne yewo hafi yewo yewoadzra ne Asan e Yevuwo. Enu ma va wɔe be Asantiwo wɔ aʋa kpli Denkyirawo hewu wo be fie yi ke woyɔ gaƒoƒo ma be Nana Ntim Gyakare. Ɖewo lé aƒetɔ ma hetso ta nɛ. Ta aʋakɔ yiwo nye Denkyiraʋakɔwo nɔ gbedzia vɔvɔ ɖo wo. Ta geɖewo si. Aʋakɔ yiwo sia, wo dometɔ ɖeka woyɔe be Brentua Akwena. Woƒe nunɔla gaƒoƒo ma me woyɔe be Akɔnɔ. Ye nye ame yi ke kplɔ wo. Enudzɔdzɔ ma medzɔ kpɔ yi wokpɔ kple ŋkua vɔvɔ ɖo ta woka ta mo be yewomagawɔ aʋa o. Woka ta mo hã be yewomanɔ Eblonyigba dzi o. Vɔ tso teƒe ma keke va ɖo Ʋenyigba dzia, eme didi. Ta ne wonɔ teƒe ye sẽ ko ʋu, wonɔ teƒe ye sẽ ʋu. Wova tso teƒe aɖe yi ke egbea wo teƒea wɔ be Akɔsɔmbo. Ɣemaɣi Akɔsɔmbo menɔ anyi o. Woto teƒe ma va tso tɔ le teƒe yi ke womɔ le be Sɛntse egbea. Wotso tɔawo yi ɖe tɔ godo ale be wova nɔ ɖentsrawo kple ɖɔfɔwo dome ye nye anyigba aɖe yi ke te ɖe teƒe yi ke yɔm wole gbã be tɔgɔme. Wo kple tɔgɔme wonɔ teƒe ɖeka. Wonɔ teƒe ma medidi o. Ɖentsrawo kple akuamuwo kple ɖɔnfɔwo ƒe aʋa ale gava dzɔ. Míetɔ be ao, aʋa yɔ la yewo menunɔ gɔ o. Yewo gava wɔ nuka? Yewo gasi le teƒe ma. Woge ɖe amewo ƒe ʋu me. Azɔ le amutɔsisie dzi le yiyim kekeke va ɖo teƒe yi ke yɔm wole be Atalikɔƒe. Atalikpowo ye woyɔ wo be ne wova. Ke wonɔ ɖɔfɔwo kple akuamuwo dome ta wose ʋegbe ɖeka ve aɖewo. Ta ye wova Atali na teƒewo be mi le ʋutakpo ma kpɔ ma, miyi ɖa va nɔ eʋutakpo ma gbɔ. Susu ma ta ne yi ɖe ʋu mee gbea woyɔ teƒea le be ʋutakpoe. Wonɔ teƒe ma ale be enudzrala yiwo ke nɔ teƒe ma gaƒoƒo ma me nye teflawo, etedzralawo nye nye teƒlelawo kple tɔtɔwo ta. Woawo vana teƒe ma kple amedzro vovovo. Ne woyie teƒe ma wogblɔ be yewoyie ame yiwo nye ʋumetɔwo gbɔ. Now, eʋumetɔ mawo nye ɖentsrawo hã wogbɔgblɔ fia be ke yewova ɖoa eblɔwo yewonye atali na yewo teƒee, teƒe do dzidzɔ na yewo. Ye ta yewo gblɔ be afe yebe ʋumi ewɔ ha. Ɖɔkta egɔme se ma? Ye nye ʋumia. Wobe wobe ye nye ʋumia. Atali hã gbɔgblɔ fie be eye na teƒee mi. Amedzro yɔ teƒe ma va ma kos be tɔmeʋu me wole va. Ta ne wogbɔ be yewoagbɔ ʋumetɔwo gbɔ. Enya va zu nya ve. Nyemele fie tso ge le teƒe ya o. Wowo be yebe ʋumi wɔ ha. Atali hã gbɔgblɔ be eye na mi teƒee. Ta ne amedzrowo gbɔ gbɔa, wogbɔ wogblɔ be yewoagbɔ eʋumetɔwo gbɔ. Ewɔ ame yi ke le nye kpɔm ate atso fie ne ɖokuiwò. Wonɔ teƒe ma ƒe gbogbowo hafi eh, Datsutagbaʋa yi ke nye aŋlɔ kple adawo ƒe aʋa ma va dzɔ. Yewo be ao, yewo aʋayɔla yewo menunɔ ge o, yewo gatso tɔ o, yewo dzo. Wotso tɔ ma yi kekekekeke zɔ teƒe gbogbowo va ɖo teƒe aɖe. Te, teƒe ye yim wola womenya nu ye tutututu dzɔdzɔm o. Ke enu yi wova kpɔ ko nye be teƒe aɖe yi ke womle be aɖakpo. Le gaƒoƒo ma mea, woyɔ teƒea be aɖakpo. Teƒe ma wova ɖo ale be nunɔla yi ke nye akɔnɔa, wòdo tafladze be yeayi ɖe nugodo. Woado go tso gbe ma gbɔa, eɖo afɔ eda dzi wòɖui. Menya o. Ta eku. Ta kpɔ be wo leadership alo enunɔla yi ke wònye le gaƒoƒo ma mea, ewu nu le aɖakpo. Ale be aƒetɔ bubu ye do tso exlɔ ma me yi ke woyɔ be Aɖo henɔ ŋgɔ na wo kplɔ kekeke va se ɖe teƒe yi ke yɔm wova yi kpɔ kpo aɖe yɔ be kpovi ye yeanɔ dzi ye mi va kpɔ kpovie dzi. Susu ma ta ne yi ɖe teƒe ma na ŋkɔ teƒee be ʋume kpovie dzi elabe ʋume wotso hafi yi ɖe teƒe ma. Míatsoe le teƒe ma. Mi gbogblɔ va ʋume. Ʋumea ke wowɔ da aʋa vɔa míetɔ ʋumewo mede. adawo dzi o. Ta yewo ɖu adawo dzi vɔ woyi trɔ va be yewoawɔ nuka? Yewoahe to ne tɔŋutɔ yewo xɔ yewo ƒe ɖu kple kpewo mekpe le yewo ŋuti o. Ta ke wogbɔ va he to ne tɔŋutɔwoa, ʋumetɔwo katã wosi le dua me. Edutɔ yi ke woyɔ mɔ le be Atali kura si. Aƒetɔ ɖeka pɛ eko nye ame yi ke nɔ ʋumedu me adawo va ke ɖe eŋuti. Aƒetɔ ma woyɔ be Ɖadze. Woyɔ be aƒetɔ ma woƒe wo ŋkɔ tɔntɔntɔe nye nuka? Dzaɖe. Dzaɖe ma ƒe dzidzimeviwoa ye yɔ mɔ le be Akɔsu. Nane dzɔ hafi míva kpɔ Akɔsuɔ. Ke wova kpɔ Akɔsua, etsi amegã wònye kpo le esi yi ke zɔzɔ mele ŋuti kura o. Ɖekakpuivi dzaa yi ke nye vie yi ke woyɔ be Ɖekpe. Ɖekpe ma ye nɔ ŋuti hafi amewo va. Ta wova kpɔe be no, aƒetɔ ye nu yewoalé kɔ dzoe viɖe aleke mele dzi o. Ta woɖe asi le aƒetɔ ŋuti ale be wolé vie ma heblɛ tsɔ hedzoe. Ame aɖeke menya teƒe ye ɖevi ma le va se ɖe egbɔ o. Akɔsu ma alo ɖadze ma tɔgbi ma ye womele be dzaɖe ma meku o. Enɔ agbe kakaka edu tɔ atali kple tɔ yiwo katã si dzoa wogagbugbɔ va. Amedzro yiwo ke nye ɖeŋtsratɔwo mawo dzoa wo dometɔ alewo gbugbɔ va. Wo dometɔ yiwo va wo dometɔ aɖewo nye Banahini kple aƒetɔ aɖe yi ke woyɔ be nuka Aɖee. Wo dzidzimeviwo le woyɔm gba be Axliku. Ame mawo nye ame yiwo gbugbɔ va nye ya. Ta wova gbugbɔ dze ʋumedoa gɔme. Ye ke ŋkuʋuʋu vavam ye fieɖuɖu dze gɔmea, woma efieɖuƒe le ʋumedu me alea. Be Atali nye ame yi ke va fɔ anyigba ta wonɛ anyigbatɔ yi ke woagblɔ be Mankrado. Yi wotsɔ nyɔnuzikpui yi ke nye efienyɔnuzikpuia de Atali si me. Ale be aƒetɔ yi ke nye Dzade yi ke nɔ agbe wova lé vie hedzoea le wo kalẽ ma ta wotsɔ efieɖuƒe ƒe zikpui hede asi nɛ. Gbeigbe wotsɔ zikpui ma de asi na aƒetɔa ye aƒetɔ do ɣli wogblɔ be, Ao! Nya kɔ efa. Ye wògayi dzi gblɔ be, Ao! Nya kɔ esu zikpui azɔ. Woakɔ yi ke sua ye na mi va kpɔ ŋkɔ Akɔsu. Akɔsu menye ŋkɔ wònye o. Teƒe ma mi va kpɔ Akɔsu la. Woakɔ su enu ye dim wole ye mi va kpɔ nuka Akɔsu. Enu ma na be ʋume efie zikpuia ŋkɔ ye nɔ ŋuti nye Akɔsu. Aƒetɔ nu ma enu yi ke le eme nye be ʋumedua ɖekawɔwɔ nɔ anyi ta efie ɖuɖua metso Akɔsu ƒe me ɖek ɖo. Ne amee ɖuia, eyia amee dzi. Ne wokpɔ be amee dze ne fieɖuɖu le gaƒoƒo ma mea, wotsɔe heɖua fie. Ta ale efieɖuɖu yi ke nɔ ʋu mia hafi mawu nye nyaa nua, efie gbãtɔ yi ke nɔ ʋu mia, woyɔe be Ɖɔkta, medi be egbea mía míasrɔ̃ nane le teƒe egbea. No, no problem. Efie gbãtɔ yi ke nɔ ʋu mia, woyɔe be Dzelu Akɔsu. Efie velia yi ke ɖu ʋumedua dzia, woyɔe be Ɖuse Akɔsu. Efie tɔ̃lia, woyɔe be nublanuinya akɔsu. Efie enelia, ke fi, nublanuinya ku vɔa, woɖo fie teƒenɔla yi ke woyɔ kpɔe ko be Kɔdzo Lãdzekpo. Ye Lãdzekpo ma, womeɖo fie hafi Lãdzekpo ku o. Ta wogbugbɔ ɖo eteƒenɔla yi ke nye Kɔsi Ameɖiku yi ke ame geɖe yɔ be Sabla. Sabla ye nɔ zi dzi hafi wova kpɔ ame yi ke dze be wòaɖu fie yi ke nye Kɔdzo Ametɔgo Akɔsu. Ale efieɖuɖu hele le ʋumedu me nyia. Ta ʋumedu ma kpɔ be fieɖuɖua ne se ŋkɔ abe e lãdzekpoa etso lãdzekpo ƒe me. Ne se ŋkɔ abe ameɖiku sabla etso aƒeka me ale mɔwo ƒe me. Ne se ŋkɔ abe ametɔgo akɔsua etso aƒeka me ʋuxɔe nu. Vɔa 1973 ƒe akpe ɖeka alafa asieke bladre vɔ tɔ ma ye aƒetɔ aɖe hã tso be ye nye fie. Medie matsoe ɖe teƒe ye. Megbɔ ava yi dzi.